Salamu alaikum. N yuli n boondi Bintu. N yila Kpalibi na. Kpalibi n nyɛ n tiŋ dɔɣirili amaa Tamale ŋɔ ka bɛ wumsi ma. Ba industry maa sokam mi ma la Salima amaa n yu maŋli nyɛla Bintu. To ti yi Salima yɛli ni kaya ni Bintu. Kpalibi mini di Tamale ka bɛ wumsi a ŋɔ to ti yi che Kpalibi ka che Tamale. Man mi a mi ka a be Namandu. Namandu maa a lihi hali n be nimaa bee bɔɣa bɔri Namandu ka che man mi a la Namandu ka a ti yɛli ni Kpalibi. A bɔhigu maa yɛlimaŋli n-nyɛli Namandu maa n yi daan yili m-bala. A yi daan yili m-bala. A yi daan maa ŋuni n-nyɛ ŋun sani? Ŋuni n-nyɛ Shehu Fatau. Afa Fatau m-bala. Ʒisuŋ naa. Dama a yi kpe Namandu tiŋgbani ni sokam mi o la Ʒisuŋ naa. O ni diri na shɛli m-bala. Okay. So, ti yi ʒisuŋ naa yɛltɔɣa ni, ti yɛn yɛlila filim yɛltɔɣa domin Moshi filim premiere ka ti zaa ʒini kpe ni ti yuli ŋɔ maa ka bɔri ni ti wum a noli ni before ka a yɛli ti a ni niŋ shɛm hali ka Moshi ti premiere ka yi a puuni maa. Industry maa ni a ni ku yɛn pili bee a ni ku yɛn ʒi a pure water gari ka bɛ gbaagi a maa, wula ka di daa pili? To yɛlimaŋli, pɔi ka n ti yɛn yɛli lala yɛltɔɣa shɛli a ni bɔhi ma maa n-tiha shee n-chaŋ ti puhi n chaamani ŋuni n-nyɛ Jingoro. Sokam mi o la dookodooko. Daliri shɛli din che ka n ti be film industry n-tiha dookodooko n-ku gbaagi n nuu ni zaŋ chaŋ ti niŋ o group n yɛrila Tiha Sumandaana n-nyɛ li. Ti mini Afa Tafiri ni Alahaji Saɣiri Gungɔŋ nima to ka daa ti niŋ ka yɛltɔɣa bibihi kana ka di woligi ka ti be zaa pa yim. So dookodooko n-ku gbaagi n nuu ni chaŋ ti niŋ film industry. To din daa woligi maa, ya polo ka dookodooko daa be? Dookodooko daa bela zaa pa yim bee o daa bela saha taɣi? O daa be zaa pa yim, hali ni zuŋɔ ka na be zaa pa yim, tiɛha ti mini o na ku be di puuni gbubili ka di chana. Ka lala di zuɣu ka a daa doli o chaŋ maa? Man yi bi doli o, n niŋ gutulinsi. Okay, so that means ti bee lan bɔhi a godfather in this movie industry, ti nyɛ Doogo Doogo. A ni tooi teei yiya shɛli a ni ku pilli bee o ni ku gbaagi a nuu ni chaŋ ti kpe industry maa ni? N ni tooi teegi 98, 99 ka o ku gbaagi n nuu ni n-kpe nti deei n niŋ di puuni. Alright, so ti year 98, 99 puuni ti yihiri Exiles mini di Amiliya Yili Concert Party. Film ni bɛ ni ku yɛn che ka a kari gbaai noo ka a ku mini gba yina ka kamara gbaami film din sani puuni ka a ni tooi ti. Bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ. Yɛlimaŋli lala film maa n tamla di title. Ka buɣisim ti ka ti nya birigu zahali ka ti nya ni tooi baŋ. Wa to because lala saha maa ti ni daa ŋmaara n tiɛha try ku ŋmaagi di ŋmaai dahin yini ka bɛ zaŋ bini sabi pa dukpuni zuɣu ka yaagi graphics m bala. N ku lan tooi teeri title maa biɛla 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 n ku ŋma ʒiri because di niŋ saha waɣila pam. Di ka taali din niŋ kootu ni yɛltɔɣa ŋɔ ti ni chɛ first film maa ka tirisi na ni ti nya ti nyɛ second film. A ni tooi ku teei recent a ni tooi ku teei film kuri shɛli ka a ni tooi ku boli di yuli ka ti ni ʒiya ŋɔ ka so ni tooi chaŋ ti boli ka nya di ni ka di wuhi ni a shiri pilli yuui. Yɛlimaŋli film kuri shɛli a ni ku yɛn chaŋ ti lihi ti daa ŋmaagi filim shɛli Sakpuɣisua Sakpuɣisua hali lala filim maa ti ni daa ŋmaali na di saha irin bɛ ni kɔhiri kasɛt nim ŋɔ di daa kani Naawuni zom m-be baaba nambɔɣu m-be baaba daa be Zaamiu jiŋ shee ŋɔ di saha ti daa ŋmɛrila filim 50-50 m be Moro gba be Molli yili m be Moro ka n daa kɔhi lala filim maa ti. To di ŋuna n ku mi wula ka yɛn yɛli maa di title mini binshɛɣu kam sakpuɣu di title naa maa. Alright, so um, pumpɔŋɔ ti yɛn kamina ti kpe you have been a woman opportunity of doing this what are your challenges? Okay, so Bintu as paɣasaribila in the industry. A ni tooi ti ti a short bio a ni daa nyɛ wahala shɛli bee a ni di wahala shɛli ti a kpamba ka ti believe ni dini n-ti a salima zuɣu maybe ka zuŋɔ actors ka bɛ kali bee ka bɛ ku saɣi niŋ a. Yɛlimaŋli lala wahala maa ŋuna dini n-teeri li to amaa m bi yoli tim ni ni daa diri wahala shɛli maa dama ni daa diri wahala shɛli tiri n kpamba maa di bi bahi yoli ni ʒi saha shɛli ŋɔ kamani Tayiru Abu n darɛkta n bala ti daa mini chaŋ o yiŋa n-ti vooi nɛma m-paɣi n-niŋ binshɛɣu kam n-ti o kamani hali o ni bi puhi a tuun shɛli gba a yɛn kpaŋla a maŋa n-tum li din yɛn che ka a ti mali kari kamani ni mali kari bini ŋɔ ni ka che indasitiri ŋɔ ni m bi nya kpeen so ŋun beni kamani ka n niŋ o ninkpeensi bee ka m bi o puhi ma tuun shɛli ka m bi tum naɣila o puhi ma la lala tuma maa ka binshɛɣu din gari m mini o yaa ka di kana ti niŋ wula ka di kana ti gbaai ma ni yɛn ni din gari m mini o yaa maa lala saha maa n daa nyɛla paɣasaribila m be n yiŋa to maa mi paɣasaribila yi be o yiŋa o biize bela di ko ka che o ti leei doo yililan so ni daa nyɛ paɣasaribila be n yiŋ maa hali yuŋ n daa mini doya ka kpamba maa so ti kooli ti malila bini yaakaza kamina nimaani di saha gba ni yɛn ni kooli ŋɔ niŋ ya ma gaafara bee n niŋdi gaafara foonnim daa kani gba Kamani ni yɛri saha shɛli yɛ doko doko daa gbaai ma ti niŋ film industry maa ti daa niŋdila rehearsals Nuri Islam Sakasaka police station maa nyaanga di saha ka Alhaji Saɣari Gungɔŋ ŋuni n-daa nyɛ ti chairman ti daa phone daa kani ka bɛ yɛn call yaa yuŋ ŋɔ rehearsals kani hali saa daa yi mi m-baami naanzu ka yɔrita yɛn yila sayɔra maa ni ka n yiri dɔhi naayili lihi n dɔhi naayili mini Sakasaka Tiŋa n ku yɛn nola tiŋ halli ni Nuuri Islam. Naazɔ yi ni tooi chaŋ ka class maa ti kpari zaya ka yi laɣim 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 ka yi ti yɛn baŋ ni rehearsals kani yi yɛn ʒinimi yaa ka di ti paai saha shɛli ka yi bi nyari yi kpamba maa ka baŋ ni zuŋɔ ŋuna di niŋla wula di pulim maa ka yi kuli n neei biɛɣu ka yi lahi yira dama a ka foon o gba mi ka foon ni a call buhi yaa yuŋ ŋɔ amii ti ni yina rehearsals ti ku yina. So lala saha maa mi ka di nyɛ nyuli n-zaŋ ti ti. Hali biɛɣu daa yi neei ka a yɛn varila saha ni yuŋ zibi because of nyaɣisim shɛli a ni chani nimaani nti wumdi a yi chaŋ ka a kpamba maa fiila shɛŋa bɛ ni mali tiri ya bɛn ya viɛnyɛla ka di sa ti gbubi ya biɛɣu ni. Lala saha maa n tɛha ti ban daa saɣi deei bɛ noli ti di di anfaani ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Amaa ban daa bi saɣi deei N tɛha bɛ gba bɛ gba di bi deei bɛ din daa faani. Okay, so uh, so far n bɔri ni ti lan ku be previous life maa ni n bɔri ni a ti ti dabisi shɛli a ni ku chaŋ location bee dabisi shɛli a ni ku tooi tam ka di nyɛla yaa dindali bɛ ku tila uh, Bintu Salima role ka di nyɛ ŋɔ ka dindali ka a ku fiili zuŋɔ n dihi n kpambi vi bee zuŋɔ o n ku pa di nyaŋ ma zuŋɔ To bɔhi shɛli a ni bɔhi ŋuna, m paɣi Naawuni pam zaŋ chaŋ di polo. N tɛha n ni kpe acting industry hali ti ʒiya ŋun na ʒi n-nyari dabisili ka bɛ ku zaŋ ma chaŋ location ka n director, director ku zaŋ ma zali ka yɛli yaa niŋmi ŋ-ŋɔ ka di nyaŋ ma. Ti bɔra zaɣa n bala ka a ŋma ʒiri paai ŋɔ. Laa. Okay, eh, saha a ka ti. Eh, maa bi kahigi lala ka chɛ na ʒini across li. N kana n kana n kana kpɛ ŋɔ ti nyɛli ti nyɛli laa line maa. Okay. So pumpɔŋɔ ti bɔrila line shɛli a ni tooi ku teeya. N na mi niŋ bin ŋɔ ka m maɣim yiɣisi ka ba ka n ku zali a mali n nyɛ salima. N-chawa. A zaŋ gbaai ka tɔra ma zaa ʒiya. To ti chama so. Eh, pumpɔŋɔ yɛli maa pa bɔri shɛli ŋɔ ka ti tuli. Dini, di shɛli bɛ edit ti a ka ti ku yɛn yɛra ti ni ku diɛmdi shɛm maa. O kumsi ŋɔ ko ka ti yɛn yihi ti ni ku labi shɛli ŋɔ zaa ni yɛn yaa ŋma ʒiri paai maa ka a yi niŋ bi yɛli ŋɔ di zaa ti bi yɛn yihi ma laa ku nyɛ di ku nyɛla okay okay ti edit di bi yɛn nyaɣisi di zaa ti ku yɛn chɛli mi hali so yi ku yɛli di zaa alright to ti chaŋ Baʒini ni yina ni ni fiɛba ni fiɛba nyin baʒini. Na zaŋ o tiri sitoo na ha. O je suli zaŋ o chɛŋ. To a yɛ ninsala o yɛn ŋmaligi mi ni yɛli maa ka o je suli zali. Bi pun yɛya hali yɛya. To a ku kpaŋla a maŋ ʒiya. Ka ti chaŋ. So as ti record sam ka ʒiya. O di record. So pupɔŋɔ ti bɔri ni ti nya bɛ shɛli a ni tooi ku yuli ka yes man salima ka ba ka a ku niŋ a ni tooi ku ti zuŋɔ kiili show maa bee kaman a ni na mi niŋ binshɛɣu ka so ti a gift bee ka di ku a gaŋ zuŋɔ zaa laa dabisili bee film shɛli ni bee din nyɛ play a ni na mi ku perform outstanding day shɛli. Yɛlimaŋli n tiɛha film shɛli din yina ka m maŋmaŋ dihi tabili ni n nyɛla salima dini n nyɛ Makaduu ka chɛ Makaduu ni daa yina Makaduu daa duɣi bara pam. N tiɛha Makaduu ŋɔ a di bi bolli producer maa pun zuli niŋ dinni o naan bolli so a make o questions maa useless maa to fine salima bee de Bintu ti tooi nyɛ ka niriba je a yɛlli ban ti paɣaba so yi kuli nya kaman di nyɛla bɛ chɛla ninsali suhuri ni bɛ yuwa ban ʒi filim yɛltɔɣa ban yɛn je a yɛŋga because of bɛ nyɛri kaman films ni bɔzuɣu ka a pii ti a maŋ ni kaman films ni filim kuli bi niŋ ti naai ka a gba mali yɛlimaŋli filim yi kuli niŋ ti yɛn naai chɛliya n taali ka n nyɛ nyin yɛltɔɣa wula ka a tooi niŋ train a maŋa because a real life n bala bee a ku train mi hali ti tooi n be lala biɛhigu ŋɔ? Yɛlimaŋli n ku train mi hali ti tooi be lala biɛhigu maa. N lihimi ka lala biɛhi shɛli ni be maa ka di galisi biɛhigu ni. N bi nya a yɛn kpe tinshee ka bi nya lala biɛhi shɛli ni be maa. N bi nya hali lala hali a kpe tinshee ka tiŋ maa nyɛ tinsi ya ata bee ya ayi baa lala biɛhigu maa yɛn benimi. Dini n-chɛ ka n lihi n-ti ya yaa, n yi zaŋ m maŋ zali lala zaani n-tooi niŋdi lala binyɛhiri ka di yirina din tooi labisi shɛba hankali ka bɛ baŋ ni kaman yaa bɛ ni be hal shɛli ni maa ka hal viɛlli n-nyɛ li. Dama n tɛha n na ʒi m-be lala bini ni ka a ni pun yɛli maa ka di bahigu ka di pala chɛli n-taali paŋ ma n ku lan pahi lala. Tɔ di saha di wuhirimi ni kaman nyin ŋun be lala halli ni a yi bi chɛli di bahigu dama sokam ni o ni chɛri paŋdi shɛm. Din paai man kaman yɛli ya o chɛli n taali ka o chɛ n taali ka n yiɣisi maa, din tooi ti paai nyini ka ni niŋ chɛli a taali ka di nyɛla marafa bee suu yɛn deeg a bee ka bɛ lab a kɔɣa n-ku a. Di zuɣu n lihimi ka lala biɛhigu maa ka di zoogi biɛhigu ni. Okay, so as as laa role maa, a na mini ʒiya ti regret an actor laa role maa, maybe ka laa role maa mɔŋ a binshɛɣu ka so ŋun ku nya ka ku n chibisi hali bee ka so ti bɔri ni o niŋ a binshɛɣu ka di nyɛla o ni ku yuli a film ka a yɛla be o so na mini chirigi a shɛli polo n ku treat a way shɛli ka a bi fiili ka di nyɛla film ni ka o yuli ka treat a ti fan maa yi no maa di pa bee di saɣim maa. Yɛlimaŋli a ni bɔhi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di niŋda. Di niŋdi pam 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 ka biɛla hali Tamale tiŋ puuni di niŋdimi ni n kɔhirila bini rukiya binyɛhiri ka mali chani tiŋkpansi a mi ku chaŋ tiŋkpan shɛli ka hali ka puhi so gba ka o saɣi ka lihi a ka yirigi bee ka a zani so sani gba ni a bɔhi o yɛltɔɣa shɛli bee bini boo ka o niŋ binshɛɣu ka a suhu bi paligi A yi ŋmaligimi naagi n tiɛha n mi dihi tabi ni ka a yi ŋmaligi ni o ni tooi bɔhi so ka di lan yɛl o di lan explaini kamani a ni niŋdi shɛm maa ka a tuma n-nyɛli bee m-bo di saha ka o pa niŋ wula ka o pa vu m-mira. N so lala bini maa ŋuna n-ku ŋma ʒiri maa mi daliri shɛli din mi chɛ ka di beni maa maa sokam ni o hankali shɛba na bi mi ni kamani ni di pun yɛli maa niriba tuma ka ti mali tumdi maa ban mi la a ni ku be hali shɛli ni maa bee a ni ku actiri shɛm maa a a biɛhigu m-bala hali m mini kpabi bia m bia ŋɔ chana ka so bɔhi ma ni m bela dooyili n bi bɔhiri ma lala ni so ku tooi kpuɣi ma hali yɛltɔɣa shɛli ni yɛn jɛm lala yɛltɔɣa maa hali ka Naawuni ti kpabi o tiŋgbani n ku tooi tam di zuɣu bɛ na ʒini ʒili ma ka m bi yɛli li Ti daa mali ti store bili piɛla ka ti ʒi ti kɔhiri binyɛhiri n tiɛha yi daa tooi chirigi kanna ni so ka ti ti yihi filim shɛli na biɛɣu pina ata biɛɣu pina ata maa puuni n daa tum tuma pam n tiɛha lala filim maa n daa yina di daa duɣi bara pam tamali hali ka n chana ka shɛba tiraayiri gba ni bi ŋmɛma moto kamani ni ban kuli bi lahi bɔri ma biɛhigu puuni So di ti niŋmi ka di saha n daa gbubila n second born ŋɔ Rauda ka ti mali location Banvum ka yɛn chaŋ ka n yidan ka kana n yuo ka n yidan ku ʒiya n ŋɔ ka n mi teei doya. Ka boy so o mini o zo ka bi ba moto kpɛna ka o zo maa yɛn da bini ka ŋun kpɛna ti nya bini niŋdi filim maa ka o gbaai bili zani o daa bi mi o bi baŋ ma o mi bi mi ni n yidana n ʒiya maa ka o gbaai zaŋ ti store n gbaai ma tubu n gbaai ma tubu ka m maandi n yidan saawara ka bɔhi n yidan ni ŋɔ n ba afa ka ka n yidan saɣi ni ŋɔ ka daa sali kamani paɣa ŋɔ ni ʒiya bɛ ku zaŋ o taɣi free yoli a ni deegi o ka n yidan yɛli ni ŋɔ yaɣa yɛn yina deegi o man gba bi bɔri sɔŋ ya ka o ku turi ma ka di nyɛla n yidan ka ŋun maandi saawara ka mi doya ŋun bi baŋ ma so yɛli yɛlimi ka o mini ŋun kana maa doo bini naagi ti mi daa kɔhila eh bini electrical bini ka bi chaŋ n tiɛha bi ni ŋmaligi naagi lala niri maa yɛlo mi Ka ban chaŋ location maa neei biɛɣu asibaasi ka n ku daŋ yibu kaani nti yooi store. N ku zalila moto ka yihi shaafinima kparigira ka o gba zaani ni moto. Amii dabiɛm daa gbaagi o nimaa shee ŋɔ daa o ku she ni wo m ma Salima m pun naan zuɣu ashee laa ninvuɣu suŋ n-nyɛ a. Ni ŋɔ la ilaha illallah nyɛ maa yidan ni viɛli shɛm nyɛ maa bia ni be nyam shɛm ni ŋɔ wo ni ŋɔ a ni ŋɔ m pun naan sabi mi ni nyɛ so ka viɛla n-gbaai ma. So niriba pam ku mila n halli m-bala amaa m mi na yi kpe a ni baŋ ni ni di pun yɛltɔɣa shɛm ti niŋdimi n-wuhiri niriba. To bɛ mi yɛli ni lala role maa zuɣu ni a ti ku yɛn act ban ti bɛ ti yɛn boli a ma Moshi film ni shee a labi kpali bee ka kana a mi yɛlimaŋli n-nyɛ li bee Naawuni nam ka a niŋ maa? Ai to Tamale nim yɛltɔɣa ka chɛ wula ka yɛn yɛli maa bɛ yɛn zaŋ ma labisi kpalibi ma kpalibi ŋuna n yɛn bala ni ʒiŋɔ goli puuni ni tooi chaŋ kpalibi gari buta ka n yidan be ya yi ka n yidan be ya ka chɛ di nyɛ yɛn chaŋ ti mali shili man yidan ni tooi mali ma shili To bɛ ni yɛli shɛm m-bala ti ni bɔhirila ti bɔhigu di yaa nyɛla ti ni goya gba ti kani. Ok pumpɔŋɔ last yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli about you ka che film shɛli din ʒe ti kpe ŋɔ yɛltɔɣa ni Moshi so far. Ok so pumpɔŋɔ ti bɔhim ni a ku ti ti scenario from Ampil acting films. Ampil film active saha shɛli zaŋ kana zuɣu a yi mali records a ni tooi wuhi ti number of movies shɛŋa a ni be. Ka di nyɛ maŋmaŋ dini bee? Salima yi ku yina film. Film oi a lara. Kɔhigu ni something. Ni ku tooi kali. Di ku tooi kali ŋɔ n-nyɛ a best answer because a yɛn ti ti answer kam. So a ni be film nim ni a all time favourite kamani film Film nim ni a ni ku pili hali ti ʒiya ŋɔ a ni ŋmaai shɛŋa ni Moshi din na yina a all time favourite a yi nyɛ yili yinda a malila a best song a yi nyɛ film actor a ku malila film ŋɔ ka a act ka fiili paai. Ee yɛlimaŋli ni ku act film shɛli ka fiili paai di nyɛla film dibaayi lala dini maa pun yina ni Moshi ŋɔ din pun yina maa dini n-nyɛ Kumbaɣili tia. Yɛlimaŋli kumbaha tima a ni daa actiri li mi ka di ŋmanila bɛ niŋla binyɛhiri niŋ ma hali n daa yi ŋmaai scene ka ʒiya di duri ma mi Ni Moshi. Ni Moshi. To Moshi din dii gammi. Moshi ŋuna pɔi ka ti waligili mali din ka ti na ʒini ni ti kpe ŋɔ. Ti yi yuli li naai amaa m mi n-chɛ a ka a chaŋ free a yɛn ni Moshi mini Kumbaha tia. To n fo ŋɔ Moshi mini Kumbaha tia round off ka bɛ yɛn chaŋ maa election zaɣ yini ka ti bɔri dini. Ok, dini nyɛ Moshi. Ok, to Moshi eh, ti ha ŋun kam ʒi dundɔŋ ŋɔ ni eh, Sisa Bintu ni Moshi. To shee ti yuli Moshi nya nya Moshi ni tooi daa kumbahi tia because ti daa pun yuli kumbahi tia. Ok, eh, ti na mali yɛltɔɣa pam ni ti yɛli about a career. Eh, ti mi yɛn kpalim di ni ti ti ku yɛli m ma Moshi yɛltɔɣa. Eh, n na ku bɔri ni a kana n-ti yɛli ti Salima because a yuli Bintu Moshi yɛltɔɣa ka n yɛn bɔhi bɛ n je n-che Salima ka ka ti niŋ amiliya shee ti bɔhi wɛdira yɛla yaɣiri a nyɛ Salima quick one ka ti naan ka ti kpe Moshi. N tiɛha ni nyɛ Salima luɣ shɛli polo nyami n di pun yɛli ya eh Alhaji Dooko Dooko ŋuni n-zaŋ ma kpɛhi acting industry. N tiɛha dahin shɛli yuŋ O ni ku zaŋ ma n-chaŋ Nuuri Islam, eh, dindali maa ka n nya Salima. Ŋun mi ti ma Salima ŋuni n-nyɛ Tahir Abu. Sokam mi o, director. Ɛhɛn, director m-bala. Ŋuni n-daa ku piili ti ma. Eh, n daa ku chaŋmi ka o, kaman wula ka yɛn maa, ka o chaɣi n-zani. Maa mi Afa Tafiri mini Looya Gbaɣinli laa saha maa, hɛn, ban daa nyɛ best comedians, hɛn. So ka bɛ zaŋ ba, bɛ zaŋ ma zali ka zaŋ ba zali ni bɛ laɣim ma. So director ni ka o ku yɛli ni n acting eh wula ka n acting puni n yɛn dirila salima. Ɛhɛn Afa Taayiri n daa ku tima li. Bɛ daa zaŋ o zali, bɛ ni zaŋ Afa Tafiri mini Lɔya Gbaɣa zali ni bɛ laɣim ŋɔ ka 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 to n je ni yaa bɔhi yaɣa ayi daa naai domin shɛba Eh, mari saha o oho shɛba ban maa yi ŋɔ so daa yɛn so daa yɛn ni saha daa na bi dɔɣi n first born gba. So so yɛn ni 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 ti laɣim maa n daa ti kuli so doli man ka yiŋ bɔm. Okay, pumpɔŋ ti yɛn yɛlila Moshi yɛltɔɣa. Title, Moshi ti nyari films ni ka bɛ boli a Moshi Moshi ka film ti yina ka di title nyɛ Moshi. Kamaa din niŋ ka di nyɛ ti director n ti a salima shɛm ŋun yi ti a Moshi ka ti naan yi pa ka a ti yɛli Moshi film yɛltɔɣa. Eh, to yɛlimaŋli tɛha Moshi ŋuna m maŋmaŋ ku tim maŋli. Eh, n mi ni nyɛ Moshi luɣ shɛli polo location ka ti daa be film ŋmaabu shee. Eh, m malila m bi so m bi kpiɔŋ n-nyɛ o Babanjira. Babanjira location ka ti daa be. Lala film maa n tamla di title maa di puuni ka n gbaari mɔɣazu niŋdi koliba ni maa. Bariki tuhima soli ninkurigu ka mali ma shaawara. So to lala location maa ka ti daa ku be. Hali ti ni daa ku chaŋ maa m maŋmaŋ daa mimi ni Salima ka yɛn yuusi. So ka director ti ma dialogue ka ti Bariki dialogue. Ti ŋmaabu shee maa ka Bariki ni yɛn tuhi ma soli ka n yɛli Bariki ya o yɛn boli ma ŋun boli ma m ma Moshi. M mi daa kuli shimi ka ka laa yuli maa hii ka di ti ku kana n mind hii ka yɛn yuusi li mi. So n tɛha ni ku nya Moshi maa luɣi shɛli polo m bala. Moshi ŋɔ ŋuna a data ka a daa ku zaŋ daŋ daa yuli. Alright, so eh, n tɛha pumpɔŋ ti yɛn kamina ma Moshi film maa yɛltɔɣa ni. Ti nyari Mamoshi, ti nyari Mamoshi. Eh, ti na film maa yuli bin ʒi ti kpe, ti dii bi bɔri ni a explain di zaa. But ti ku bɔri ni a yɛli ti scenario, film maa ni pili shɛm, din ŋmaai shɛm. A ni bi yɛli shɛli, ti ni bɔhi, ti ni di wahala shɛli din ni ka ti ʒini zuŋɔ ni ti yuli li maa. Ni a no ŋmɛbo bee a yɛn assure ti shɛm ni ti ni ʒini ni ti yuli film shɛli ŋɔ, regret ku be din ni. To yɛlimaŋli n ti a Moshi pilibu halli Ti ni ku pilli n-tam li halli ka di ti bi ka ti yɛn di li ŋɔ yɛlimaŋli m-bi nya li easy. Di sabbu ni m-bi nya li easy maa mi yɛltɔɣa yi ti wula ka bɛ ni yi ti mali yaa lala shee tɛhi bɔbigu so ka dahin yini ka n daa zaŋ n-tooi nya li. Di daa niŋmi m bia mi n-daa sabili because n director n-daa yɛn sabili ka o mali harika ka ni n-che ka o tizo paɣa sabili ŋuni n-nyɛ Karima n first born maa so ŋuni ka n daa ku zaŋ ʒini ka o sabira o ni lee naai ka director mali li ba ni mali shili halli ni n chaŋ ni n-ti ŋmaai mooshi halli ti naagi n ku ŋma ʒiri m bi nya li easy because ti bi ŋmaai li yoma yoma ŋɔ zoolana yili ha ka ti daa ŋmaai li tiŋ ŋɔ a yi paai Nyankpa UDS n ti birigi n kpɛ puuni maa ha ni ka ti daa ŋmaai li so ti daa feesi wahala daa bɛ di puuni ŋuna n ku ŋmahi ni ku yɛn yɛli ni shɛm wahala yɛn bɔhila film maa yɛltɔɣa bɛ n skipila producer questions maa shɛli Moshi is it ti mɔhi ŋɔ Moshi ŋɔ ka bɛ booni a ŋɔ bee Moshi shɛli n bala maa miya Moshi nyɛla Moshi kamani yuli n nyɛli doo mi ni kamani bali shɛli n nyɛli mɔhi amaa ti tooi wumda ka bi booni so mɔpaɣa ka booni so mooshi a yi pa moo ka bi ti boonila mɔpaɣa Dagbamb bi ni dɔɣiri kpihim bee bin bɔŋɔ so wula ka n daa ku fiila lala yuli maa n pa shɛli ka wula ka n yɛli n Duuma Naawuni daa mi ni n zaŋ yuli maa tim ma di lee yɛn duhi ma mi. Maa mi Naawuni ŋun bi niŋdi mistake. Alright, so about a cast film maa ni in daa be location, the difficult part daa nyɛla wula ŋun yi daa biigi a zuɣu ko ka yi daa yɛn niŋ ka di biigi a zuɣu. Yɛmaŋli oi yɛmaŋli n ku ŋma ʒiri man toori n daa biigi n zuɣu man toori daa biigi n zuɣu pam. Ka di yɛn zaŋ kpa bo polo a yi daa yaa bi yoomi bɛ o. Di daa niŋmi a maa mi Pumpɔŋɔ ti tangali mihi maa di daa niŋmi laa saha maa ka o ka foon so o ni ka foon maa ka mini o tɔɣisi ni kamani ti chama o kari ti naba na to ka ti chaŋ n ti pili ŋmaabu halli ka di ti paagi o siins ti bi nyari man toora so di daa ti niŋmi gba ka n koolirila Haadi ka Haadi n kooli Haadi dama o yiŋ baɣala o studio Haadi n yɛn kpɛ o yi biɛni ka o zaŋ foon ti o Dindali maa halli ka di ti niŋ hali o bi tooi kana because o ni ti yɛn kana saha shɛli maa o chanila tuma ni ka n yɛli o yɛli di ŋɔ a ti ni yɛn gbe maa o che ka biɛɣu sa neegi ka o kana. To ka biɛɣu la neei maa hali di zuɣu n daa pirinla di zuɣu n paɣasara maa yino bela Dimala ka n che ka o yi Dimali maa n zaŋ moto n kana man toori tuma ni n ti gulo ni o baɣali o kana. So n paɣasarili ŋɔ kana man toori gba ŋmaligiya o ka foon ka n paɣasari maa ʒini ʒini n ti kooli mi yaa to kamna ka o kana. So man toora n Duuma Naawuni daa ku yɛn ni kaman yaa o yɛn bela mooshi ni. N paɣasari maa kamina di saha ti actors maa shɛba beni ka ka na bi nya cast ka director yɛli yaa ni ti che ka o mali shili n zani man toori zaani. O ku malila shili naagi ka ti ŋmaari scene shɛli m mini sakuɣili scene daa nyɛli ka di zaya ti ŋmaai lala scene maa naai ti yɛn chaŋmi ti ŋmaai lala scene maa Naawuni zuɣu ka man toora di saha o gba ka phone bi mi o yɛn call so ka ŋun kpe yɛlo yɛlo n kana n ti shee nyaŋkpala wula ka o yɛn niŋ kana Ihi o ti pihimi pani palli nyam ni yɛrili ka wachi duma shɛm n kanna Naawuni zuɣu ka ŋun dabi daa nyu o kpuɣi paai o daa ku paai ni o daa taai n bahi n zuɣu ka n chaŋ po mani yɛn taai bahi a zuɣu bee nyini yɛn taai bahi. To that is that is the one ti n wumdi nyaɣisim shɛm bala about i ata kura maa a nya ka ŋun tom ka n ti gari a yaa di di yaa nyɛ sirakusi mini di ba ʒini n ŋubiriya n ŋubiriya mali fɔfaana shawara okay so ti ban ʒi dundɔŋ ŋɔ ni about Moshi before ka ti yulli wula assurance ka a mali ni a assure yi ti kaman ti yuli film ŋɔ na ti ku labiya kuɣa bee ti ku deei tiriba maa. N dihi tabili ni mani Salima bee mani Moshi n na ʒini be filim ni ka so lihi filim maa naai ka yoli tim ka di nyɛla kamani so n invite ma ni n ti niŋ ti o di lan na ʒini lihi li ka yoli tim bɛ di ti yɛri m maŋmaŋ dini. Daliri shɛli din che ka n yɛli maa director so ŋun direct li maa o mila biɛhigu ka mi Dagbanli ka mi Dagbaŋ nim ni bɔri binshɛɣu karata shɛba ni zaŋ niŋ di puuni maa. Ok, ti chaɣ ti na zani. Ŋun yi direct li? Square n direct li. Ayi, maa di viɛla, ti film maa di viɛla. Square n direct li. Ban gba, di saha n gba pahi a zuɣu. Ŋun kam be dundɔŋ ŋɔ ni, di yi nyɛ square n direct li, din viɛla. Di bukura TV na ka di bi viɛla din dee nyɛ square n direct baʒini Eh, ŋɔya. Sista mi ti yɛli ya baʒini ni o yɛlim gate maa ni maa TV na ka di bi viɛla ban ka n san ti deegi ŋɔ. To baʒini a wumda bo. Eh, baʒini yɛ yɛltɔɣa shɛli maa ni bukunu Dagbanli. To din mali mani muɣisigu n bala. Eh, Abdulbasit. A nyɛla shikuru bila n dihi tabi ni kaman a ku karimmi. A mi ti ni ʒiya ŋɔ buku mali Dagbanli bee? Di kama Dagbanli bɛni ka buku bɛni. Dama a ku tooi kpabi takara sɔŋ ŋɔ nti neei biɛɣu yooli ka di sabi bɛni. Buku ni ka Baabuli bee Kuraani, Kuraani mali di buku. To ti mi ni ŋmaari ka bɛ yɛli ni buku ni Dagbanli maa, ti ni na ʒi ŋmaai filim shɛli ka filim maa yina Naawuni zuɣu ka ti chana ka Dagbaŋ bee kaman Asanzalinim bi taɣi ti zali n yɛli ya n yɛri yi Dagbanli shɛli maa. Hal so mi bɔhi ya ninkuri ŋun sani ka yi lee ʒiinda ka o yɛri ya lala yɛtɔɣa maa. Ti na ʒini niŋli ka so nya ti ka labi ti kuɣa m-pahila bɛ yɛn puhi ti mi. So buku n Dagbani maa ŋɔ man sani di bi di bi hin di bi piiri ti ni Amaa di yi niŋ shɛba shɛli polo. ti yi kpe ŋ-ŋɔ ti ni boli ya di zuɣu ka che bɛ daa ti ye yi filin shɛli di daa ŋmanila anabi tuuntali. Ok, n tɛha ti mini Salima n-di fiila ti taba zaŋ kpa Moshi movie premiere and n tɛha o assure ti ni A to Z n tɛha film maa mini binshɛɣu kam din yɛn niŋ din ni nyɛla din yɛn bela. Ok, so a mi nyɛ woman commissioner n tɛha yi bɔri ni yi baŋ li Magaja bɛ mini piigi a ka a nyɛ artist zaa ban yɛri Dagbanli dunia yili zaa Magaja. Wula difficulties ka a daa nyɛ din ni ni wula anfaani ka a daa nyɛ din ni? To yɛlimaŋli di di mali wumsim ka lahi mali anfaani ka n ku yɛli maa di wumsim maa ni nyɛ shɛli nyɛmi maa mi a yɛn ʒiri salo di baa bahi ni ti paɣaba ti yɛla to pam dama bini daa pii ma saha di daa zami ni n chɛ ka n zaŋsim bɛ ti paɣaba maa zuɣu to yɛlimaŋli laa saha maa n bi yoli tim because ni daa nyɛ laa saha shɛli n dihi tabili ni Ti ban daa kpɛrina duu maa ni zaaha bɛ daa saɣimi n-deegi wula ka yɛn yɛli maa n yɛligu bee n zalikpana ka di chani viɛnyɛla. So nimaani n-daa kuli nyɛ n nyaɣisim wumbu di tom zaŋ ti ma maa mi daa kuli lahi nyɛla ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yaa yɛn gbubi salo doole shee di wuma. Okay. So, quick one about mo di mi ka doojibu before ka ya so ka ti a doojibu. Industry maa ni like a ku pili hali ti bɔrila yuli ti je ni a buɣisi so. Di tooi niŋ ka a ku beni hali ka a mini so na ʒini ni o tab napɔŋ kpahi ka di ʒiya ni yi na bi puhiri tab bakɔi. A mini ŋun na yɛn mali tab. To maa mi shetani ŋuna din gɔri maa din tooi niŋ ka m mini so zabiri gba kaman bi mi dama a mi daadamsili kaman ni tooi baʒini ni ʒiya ni tooi niŋ baʒini binshaɣu ka bi tɛhi ni taali n-nyɛ li ka baʒini ŋun kpuɣili taali o mi bi yɛn yɛli ma o magaaʒia bee sista Bintu a ni niŋ ma ŋɔ di bi niŋ ma nyaɣisi o yɛn kpuɣili mi yɛtɔɣa bee ka o chaŋ ti ʒini m-mali so saawara yaa ka zaŋ niŋ ma la ŋɔ ka niŋ ŋɔ di zuɣu man mini o tɔɣisigu ku bemi mini o sunsuuni. Amaa pa shɛli a di mi ti ma n-chɛ ka m baŋ ni n ni niŋ shɛm maa di bi niŋ. A di correct ma laa sani maa ka correct ma zali biɛɣu ni because a yi chɛ ka m baŋ ni n ni yɛli shɛm bee n ni niŋ shɛm maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Di saha n yi tim sani daa niŋ n ku lan ti niŋ wula ka n ku lan tooi ti niŋ li yaha. Ba ʒe sɔŋ ya maa ka ti labiya magaʒia a yi pa saɣisiri tim maa. N bi saɣisiri ya. N bɔrila yuli a mini ŋun na mi mali problem. Man mini so na ʒi m-mali problem. Maa ʒiya ti je la. Man mini so na ʒini zabiri puuni. Ka a ku je so ka o puhi a na ʒini mali laa. Man ni yiɣisina n dunia ʒii puuni, chɛ ka wula ka maa ka ti yɛli yɛmaŋli ninsalisili. Ni yiɣisina n dunia ʒii puuni, n tiɛha hali man na ʒini je suli niŋ so. Daliri shɛli din mi chɛ ka m bela, m piilimi ti m maŋa. N ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋun Duuma Naawuni mi n suhu ni. Di yi nyɛla ʒiri ka n ŋmari ŋun suhu ŋɔ ŋun mi ni ʒiri baa ka noli ŋɔ din yɛra. Amaa man maŋmaŋa n dihi tabili ni ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yɛmaŋli ka ka n Duuma Naawuni maŋmaŋ mi ni yɛmaŋli n-nyɛ li. Hali man ŋuna kaman man yi nya so ka a ŋmani kaman o jɛla suli niŋ ma, n lari kurila mani. Because n yɛrimi a ti zaa nyɛla ninsalinima kaman ni pun yɛli binshɛɣu, n yi ku niŋ a binshɛɣu din bi tu yɛlim ma. Di zuɣu maa shɛba bɔndi man farika futa a ku niŋ ma din bi tu ma yɛn yɛli ma mi ku yɛla di naai maa hali man dooshee man malila aduwa shɛli suhira yuŋ kam yi dɔni ni n gbihi hali yi tam ka bi suhi naai zuɣu n ti yirigi neei shee n suhili yɛn Duuma Naawuni di chɛ ka n zaŋ so taali gbihi. To a bin dɔɣi a dunia ʒii puuni hali ni zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ yɛli bo mini paaga ka a regret ka nyɛla di paabu maa nyɛmi kaman a di pa actor di naan ku tooi paagi ka nyɛla acting n ʒi lala yɛlli maa na ti ti a bi it ka di nyɛla film ni ka di paaga film ka a ŋmaai ka a zuɣu bii din sani ka a na kuya ka di yaa acting ŋɔ ti chɛ ka yɛlli ŋɔ paai ma zuŋɔ. To laa ŋuna n tiɛha ti industry maa puuni yɛlimaŋli laa yɛlli ni ku yɛn paai ma film ka n daa ŋmaai ka n pun yɛli la ka laa film maa ka di chɛ ka hali di daa chɛmi ka n suhu ti yiri tuun shɛli ni ni bɛ maa puuni ka di nyɛ din ku biigi n zuɣu halli. Din nyɛ din sa? Dini n-nyɛ film ŋɔ ʒimpɔri. Ʒini pɔri n zuɣu daa biimi halli Naawuni ni yu ka n Duuma Naawuni piigi wundabili n zaŋ min o kpalanzuya gbuni taba di daa n yi daa bi yi lala niri zuɣu filim maa daa yɛn bahila yoli to amaa Dagbam ni ni kpɛm ku do yiŋ ka kpɛi bu saa maa amaa ŋɔ yaa nyɛ ŋun yɛri ŋɔ a nuuni ka di daa ti kana ka lala binyahari maa zaaha ni ka di bi yila shɛli wula ka yɛn yɛli maa n yola like kamani n nyɛla camera man so ka bolo ka mini o ti tɔɣisi ni yɛn ŋmaagi movie shɛm ka a charge ma ka n yoa ka ti ŋmaai film maa so ka film maa delay yiri o sani ka laa camera man maa tom mali gɔrim to kamani ti yɛli ya pumpɔŋɔ n yi dari mi n daa di laɣiri ka ti ŋmaai because ŋuni n daa so ma producer n nyɛ o chaɣa n deei film maa because din be a sani maa di bi yirina ti ni bɔri so chaɣa n deegi ka deeli ni deeli man ni yo a laɣa shɛli gba man bi bɔha zaŋmi n balance tima because ni yɛn yo a n yo a la ŋmaabu mini edit binshɛɣu kam la man bi lan deegi n balance to ka n deeli na n ti ti kulichire nima ka bi niŋdi film maa film maa din daa biila ti zuɣu halli Shɛli ka ti niŋ yɔɣu baga ʒiya bia kura ka o deegi o bia pɔi pa gom ni nyɛ problem shɛli ka a create by industry maa ni ka di muɣisi ti pam why is it that upon an impact industry ŋɔ shɛm ka yɛri paɣasara maa ni di tu ka ti kpuɣiri taba din yɛn chɛ ka ti tuma maa chana as the whole actors ŋun na nyɛ bɛ magaʒia ka a ti yɛn kuli ka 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 bee n bi baŋ ti bi mi daliri ni yi shɛli na ka a kuli doo ka o ka industry maa ni o kundi ka ka industry maa ni di viɛli ti a wula ka di affect a industry. Yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli yi dana o ni o to o gba daa na nyɛla actor. La. Eh. Ka ba ka ka. Eh, hali group na n zomi n yaba Adam Nambɔɣu, Salinsaa Bilikɔbigu. Ŋuni n daa kpa binchɛra o mini n yaba Adam nim bɛ di puuni. O daa nyɛla actor hali North Drafin din pa nyɛ Tollywood ŋɔ tin daa ʒiindi tiŋa o daa bɛ di puuni. Ba kama bi mi gba ni o daa kanna. So actor ka n kuli maa but ka o lee ni kuli o na ka o lan lee producer. Okay, ti move to next question. To n pɔŋɔ ti yɛli mo shee tɔɣa na ti niŋ zuɣu suŋ ninvuɣu shɛba ban kana ni bi ti yuli ŋɔ maa ti bi ʒɛm ti paɣaya niri ŋun kam ku o saha ka kana kpe ŋɔ Eh, di pa shɛli ka a mini ba bi lahi tooi di fiila because of pressure. Eh, ti ni che ka a lee zaŋ a puhibu ni nyɛ shɛli na, thank you n niŋ ŋun kam kana ni o ti yuli film ŋɔ maa ka ti naan ŋmɛ li tiba ka bɛ di Moshi daanfaani in 2 minutes. To n puhiya ka paɣi ŋun kam kpuɣi napɔŋ n kana Pikona dundɔŋ ŋɔ ni o ti nya Moshi premiere ni yɛn chaŋ shɛm bee ni o ti tabi sɔŋ mani Salima. N ka sam shɛli ni yɛn yooi, sam yooi be Naawuni sani. Ban na be soli kanna, ban pun paana, ban na be yiŋ ni bi yiɣisi, n Duuma naan tahi n so kam na ni alaafee, ka gu ti ka chɛ sarati balibu kam. M puhiya ka paɣi n ka sam shɛli ni yɛn yoon ya, yi sam yooi be Naawuni sani, ka ku zaani ka lan puhiri ya, ya yi ni tabiri sɔŋdi ti shɛm maa, ti na ku bɔri tab sɔŋ. Pa shɛli shɛba yi hali savuligu ya polo pirinla man Moshi bee man Salima yurilim n-zaŋ ba na ti ʒili ŋɔ. Ka n ni pun yɛli maa, yɛn ka sam shɛli din yɛn yooi, yi sam yooi be Naawuni sani. Ŋun kam yihi kobo, kobo jɛnjɛn Duuma Naawuni labisim din gari lala n-niŋ o surugu ni. Yi ni ku tabiri sɔŋ ti shɛm maa, ku tabimiya sɔŋdi ti laa. Ti paɣiya pam, ti bi ʒiɛm, ti paɣiya pam. Ti niŋdila filim viɛla tiri ya. Ti na ku yɛn niŋdila zaɣ viɛla n-tiri ya, dama ti dihi tabili bee n-dihi tabili ni n yɛn lihi filin shɛli maa, yi bi yɛn yoli tim, insha Allahu Rabbi. Ok, eh, before ka yi se, eh, Shangaleya, o ka ti nyimsi niŋ maa ni costume maa, ŋwera a niŋ yi costume maa ni yi bi yɛl o yɛltɔɣa maa yi tiŋkpan nira, dɔɣa dɔɣa n-naai yi daŋ ni a tim o yɛla, ni di ti na film o so. Yi film maa costume maa ti tammi ti bi yɛli di yɛla, ŋwera niŋ li. Eh, eh, ŋwera a niŋ li maa. Dama sakuɣili ka o nyini n tuzoro kpeeni n bala bi tulli o gba bela ti tuma maa ni shangaleya bo okay ayi ŋɔ yaa n tuzoro n bala o ko yɛn niŋ ma shɛm Okay, ti chaŋ ti ŋmɛ Moshi tin. Peace out.